30 ve 31 Temmuz'da yaklaşık 70 bin kişi Fas'tan Ceuta, İspanya'ya geçti. Ama bu videonun asıl konusu 70 bin kişi değil. Asıl soru birbirine bu kadar yakın iki kıyıdaki hayatların nasıl bu kadar uzaklaştığı. Bir insanı evini bırakıp gitmeye, hatta ölümü göze almaya iten bu fark nasıl oluştu? Ve Avrupa bugün dışarıdan gelen kriz dediği bu tablonun gerçekten ne kadar dışında? Bu videoda bu kadar insanın neden aynı anda harekete geçtiğini, Fas'la İspanya arasındaki hayat farkının nasıl oluştuğunu ve Avrupa'nın bu farktaki payını anlatacağım. 3 Ağustos itibariyle İspanya 72, Fas ise 11 ölüm bildirdi. Ceuta'nın nüfusu yaklaşık 85 bin. Yani 85 bin kişilik küçük bir şehir 2 gün içinde nüfusu kadar insanla karşılaştı. Burada önce çok önemli bir şey netleştireyim. Ceuta Avrupa kıtasında değil, Afrika'nın kuzeyinde. Ama doğrudan İspanya'ya ait özerk bir şehir. Yani bu sınırı geçen birisi kıta değiştirmeden İspanya toprağına ve Schengen'in dış sınırına girmiş oluyor. Ceuta'dan İspanya anakarasına geçerken özel kontroller var. Dolayısıyla bu insanlar hiçbir kontrole takılmadan bütün Avrupa'ya dağıldı demek doğru değil. Ama Afrika'daki bir sınırı geçerek İspanya'ya girdikleri doğru. Bu görüntüde asıl beni vuran şey de yalnızca kalabalığın bir sınır aşması değil. Bir insanın doğduğu ülkeyi, evini, ailesini ve belki dilini bile bilmediği bir yere gitmek için bırakmayı göze alması. Üstelik bu insanların bir kısmı karşı kıyıya geçebilmek için ölmeyi bile göze aldı. Sosyal medyada bu görüntülere istila deniyor. Bana kalırsa burada çok daha büyük bir şey görüyoruz. Avrupa yüzyıllarca dünyanın kaynaklarını ve düzenini kendi refahı lehine şekillendirdi. Ama şimdi o dünyanın insanları kendi ülkelerinde bulamadıkları hayat için Avrupa'nın kapısına geliyorlar. Avrupa ise bu düzenin kazancını sahipleniyor. Ama ortaya çıkan faturayı kendisine ait görmüyor. Peki bu kadar insan neden aynı anda harekete geçti? Burada tek bir sebep yok ama krizi ateşleyen çok somut bir yanlış bilgi vardı. 8 Temmuz'da İspanya Yüksek Mahkemesi, denizde yakalananların hiçbir işlem yapılmadan anında Fas'a geri itilmesini hukuka aykırı buldu. Bu, denizden gelen herkes İspanya'da kalacak demek değildi. Sadece normal geri gönderme sürecinin uygulanması gerekiyordu. Ama karar sosyal medyada denizden geçersen seni geri göndermezler diye yayıldı. İspanya ve Fas makamlarına göre bu yanlış yorum kaçakçılık ağları ve ekonomik sıkıntı ile birleşince geçişi tetikledi. Bir de Fas'ın sınır kontrollerini bilerek gevşettiği iddiası var. İspanyol istihbarat değerlendirmesine göre Fas bu hareketi planlamadı ama sınır kontrollerini gevşeterek gerçekleşmesine izin verdi. Yani mesele tek bir mahkeme kararı değildi. Yanlış bilgi, ekonomik umutsuzluk, kaçakçılık ağları ve gevşeyen sınır kontrolü aynı anda üst üste bindi. Geçiş başlayınca İspanya bölgeye asker ve polis gönderdi. Fas da yeni geçişleri durdurmak için güvenliği arttırdı. Ama önemli ayrıntı şu, insanların büyük bölümü Avrupa'ya dağılmadı. İlk 48 saatte 48 binden fazlası Fas'a geri döndü. Buna rağmen kriz Ceuta'da kalmadı. İtalya, İspanya'dan hava ve deniz yoluyla gelen AB dışı yolculara bir ay boyunca seçici kontrol getirdi. İspanyol ve diğer AB vatandaşları bu kontrolden etkilenmedi. Yani Schengen tamamen kapanmadı. Ama dış sınırdaki kriz, Avrupa'nın kendi içindeki serbest dolaşım düzenine kadar uzandı. Bence asıl soru burada ortaya çıkıyor. Bir insan neden doğduğu yeri bırakıp böyle bir kalabalığın içine girmeyi, denize atlamayı, hatta hayatını kaybetmeyi göze alır? Fas ile İspanya'yı haritada ayıran mesafe çok kısa. Ama iki taraftaki hayat aynı değil. Dünya Bankası'nın 2025 verilerine göre kişi başına düşen gelir İspanya'da yaklaşık 38.600 dolar. Fas'ta ise yaklaşık 4.700 dolar. Yani arada 8 kattan fazla fark var. Fas'taki genç işsizlikte 2025'te %37,3 seviyesindeydi. Üniversite mezunlarında işsizlik ayrıca yüksek. Bu yüzden sınırın diğer tarafı yalnızca daha fazla maaş anlamına da gelmiyor. Daha güvenli bir iş, daha güçlü bir pasaport, daha öngörülebilir bir gelecek ve çocuğunuz için başka bir hayat ihtimali anlamına geliyor. Bu insanların hepsi açlıktan kaçmıyor. Hepsi aynı nedenle de yola çıkmıyor. Kimisi iş arıyor, kimisi ailesine para göndermek istiyor. Kimi savaştan veya baskıdan kaçıyor. Kimi de kendi ülkesinde yaşayabileceği hayatla Avrupa'da gördüğü hayat arasındaki farkı artık kabul etmek istemiyor. Bir de bugün o fark artık gizli değil.
Telefonunuzu açıyorsunuz, Madrid'deki evi görüyorsunuz. Barcelona'daki işi görüyorsunuz. Avrupa'ya daha önce gitmiş kuzeninizin hayatını görüyorsunuz. Sosyal medya göçün nedenini tek başına yaratmıyor. Ama başka bir hayatın varlığını her gün gözünüzün önüne seriyor. Araştırmalar sosyal medya ve göçmen ağlarının göç etme isteğini arttırdığını gösteriyor. Üstelik insanlar gidecekleri yerlerdeki fırsatları yolun üzerindeki ölüm riskinden bile daha çok görebiliyor. Yani Avrupa artık yalnızca zengin değil, her gün ekranda görülen bir zenginlik. Peki bu hayat farkı nasıl oluştu? Burada en kolay anlatı şu olur. Avrupa çalıştı, zengin oldu, Afrika çalışmadı, fakir kaldı. Ama tarih bu kadar temiz değil. Bu videoda önereceğim Walter Rodney'in Avrupa Afrika'yı nasıl geride bıraktı kitabı tam olarak bu soruyu tersine çeviriyor. Rodney Afrika'nın geri kalmışlığını yalnızca gelişememiş olmak diye anlatmıyor. Afrika'nın köle ticareti, sömürge yöntemleri ve ham maddeyi dışarı taşıyan ekonomik düzen sayesinde güçlenirken Afrika'nın da aynı ilişki içinde zayıflatıldığını söylüyor. Elbette Afrika'daki bugünkü bütün sorunların tek nedeni sömürgecilik değil. Böyle söylersek gerçeği basitleştirmiş oluruz. Kötü yönetim var, yolsuzluk var, iç savaşlar var, eğitim sorunları var, kuraklık var ve ülkelerin kendi yöneticilerinin de çok ciddi sorumluluğu var. Ama Avrupa'yı bu hikayenin dışındaymış gibi anlatmak da dürüst değil. Ekonomi tarihindeki birçok çalışma, köle ticaretinin ve sömürge döneminde kurulan çıkarıcı kurumların etkilerinin bağımsızlıktan sonra da devam ettiğini gösteriyor. Birçok yerde yollar, limanlar ve ekonomik sistemler ancak insanların refahını arttırmak için değil, ham maddenin mümkün olduğunca hızlı biçimde dışarı taşıması için kuruldu. Üstelik bu anlattığımız coğrafya sömürge tarihinden uzak da değil. Fas 1912'den 1956'ya kadar Fransız ve İspanya kontrolü altında kaldı. Ceuta ise bundan çok daha önce Avrupa'nın eline geçti. Yani bugün insanların Avrupa'ya ulaşmaya çalıştığı bu kapı aslında Avrupa'nın yüzyıllar önce Afrika'ya girdiği kapılardan biriydi. Bugünkü borç bence şu, Avrupa'nın bugünkü bütün refahı yalnızca sömürgecilikten gelmedi. Şimdi bu tarihsel düzenin yarattığı farkın içinden insanlar Avrupa'ya doğru hareket ettiğinde Avrupa bunu tamamen dışarıdan gelmiş bir sorun gibi anlatıyor. Sanki geçmişteki kazanç kendisine ait ama bugünkü sonuç başkasına aitmiş gibi. İşin daha da çelişkili tarafı şu, Avrupa göçten korkuyor ama göçmen emeğine de ihtiyaç duyuyor. Avrupa Komisyonu'nun 2026 yılında yayımladığı çalışmaya göre Avrupa Birliği'nde son yıllardaki istihdam artışına göçmenlerin ciddi katkısı oldu. Yurt dışında doğan çalışanlar, yaşlanan nüfus ve yaşlanan iş gücü artışı nedeniyle oluşan bazı açıkları hafifletti. Yani Avrupa bakım çalışanını istiyor, tarım işçisini istiyor, inşaatta, lojistikte ve hizmet sektöründe çalışacak insanı istiyor. Ama bu insanın hareketinin kontrolünü kaybetmek istemiyor. Aslında istediği şey serbestçe hareket eden insanlar değil. İhtiyacı olduğunda çağırabileceği, kime alacağına kendisi karar vereceği, şartlarını da yine kendisinin belirleyeceği bir emek. Emeği istiyor. Ama o emeğin arkasındaki insanın siyasi ve toplumsal maliyetini istemiyor. Ucuz ürün istiyor ama o ürünü üreten dünyanın insanını istemiyor. Küresel düzenin kazancını istiyor ama o düzenin yerinden oynattığı insanları istemiyor. Bence Avrupa'nın asıl çelişkisi tam olarak bu. Buradan sınırların hiçbir anlamı yok sonucu da çıkmıyor. Devletler elbette sınırları kontrol eder. 49 bin insanın bir günde küçük bir şehre girmesi gerçek bir güvenlik ve insani yardım krizi yaratır. Ceuta'da yaşayan insanların güvenlik, barınma ve kamu düzeniyle ilgili endişeleri de gerçek. Düzensiz geçişlerde kadınlar, çocuklar ve yanında kimsesi olmayan gençler daha da savunmasız kalıyor. İnsan kaçakçıları kazanıyor, yol daha tehlikeli hale geliyor. O yüzden Avrupa geçmişte sömürdü. Şimdi sınırını açmak zorunda demek de çözüm değil. Ama sınırı güçlendirmekle sorunu çözmek de aynı şey değil. Duvarı yükseltiyorsun, insanlar başka bir rota arıyor. Denizi kapatıyorsun, bu kez daha tehlikeli teknelere biniyorlar. Bir geçişi zorlaştırıyorsun, kaçakçılar fiyatı arttırıyor. Yani duvar baskının yönünü değiştiriyor ama o baskıyı yaratan nedenleri ortadan kaldırmıyor. Kalıcı çözüm çok daha zor. İnsanların kendi ülkesinde güvenli ve onurlu bir hayat kurabilmesini gerektiriyor. Savaşların durmasını gerektiriyor. Daha adil ticaret ilişkilerini gerektiriyor. Eğitime ve işe erişimi gerektiriyor. Yerel yönetimlerin hesap vermesini gerektiriyor.
güvenli ve kontrollü yasal göç yollarını gerektiriyor. Bunların hiçbiri tek başına Avrupa'nın görevi değil. Ama Avrupa'nın da çıkıp bu farkın oluşmasında benim hiçbir rolüm yok deme gibi bir lüksü yok. Duvar yapmak kolay, düzeni değiştirmek zor. Bu konunun tarihsel tarafını merak edenlere Walter Rodney'in Avrupa, Afrika'yı nasıl geride bıraktığı kitabını öneriyorum. Kitap 1972'de yazılmış, açık bir siyasi görüşü var. Her cümlesini tartışmasız gerçek gibi kabul etmek zorunda değiliz. Ama çok değerli bir şey yapıyor. Afrika neden Avrupa gibi gelişemedi diye sormuyor. Avrupa gelişirken Afrika bu işin neresindeydi diye soruyor. Bu videoda yaptığımız da aslında bu. Bu insanlar neden Avrupa'ya geliyor sorusunun yanına Avrupa'nın sunduğu hayatla onların yaşadığı hayat arasındaki fark nasıl oluştu sorusunu koyuyorum. Ve Ceuta'nın hikayesi bütün bu videoyu tek bir görüntüde topluyor. 1415 yılında Portekiz donanması Ceuta'yı ele geçirdi. Bu olay Portekiz'in deniz aşırı yayılmasının başlangıç noktalarından biri olarak kabul ediliyor. Yani Avrupalılar 600 yıl önce tam burada Afrika'ya doğru geçti. Ticaret yollarına ulaşmak için, kaynaklara ulaşmak için, dünyadaki güçlerini büyütmek için. Bugün kamerada gördüğümüz insanlar ise aynı yerde ters yöne doğru ilerliyor. Ama burada dikkatli olmamız gereken bir şey var. Bu insanlar tarihin Avrupa'ya gönderdiği bir ceza değil, geçmişte yapılanların sorumlusu da değiller. Tarih gerçekten karma dağıtmıyor. Ama coğrafyanın yüzümüze vurduğu çok güçlü bir çelişki var. Bir zamanlar Avrupa'nın dünyaya açıldığı kapı, bugün dünyanın Avrupa'nın biriktirdiği hayata ulaşmaya çalıştığı kapıya dönüştü. Avrupa duvarı yükseltebilir, asker gönderebilir, kendi iç sınırlarını yeniden kapatmayı tartışabilir. Ama iki taraf arasındaki hayat farkı büyümeye devam ederse o duvar tekrar test edilir. Umarım yaşanan bu insanlık dramı Avrupa'ya gerçekten bir şey öğretir. Çünkü sorunları dışarıda büyütüp içeride sadece duvarları yükseltmeye devam edersen sonunda karşına daha fazla ölüm çıkar. Daha sert bir siyaset çıkar ve Avrupa'nın kendi içinde daha büyük çatlaklar çıkar. Evet arkadaşlar, benim gördüğüm tablo bu. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara fikrinizi yazın, tartışalım. Gerçekten de çok üzücü bir olay. Umarım son olur diyeceğiz ama ne yazık ki son olmayacak. Hoşça kalın.